Le hibou. Voici Enzo. Il a 7 ans. Aujourd'hui, son ami Jean vient chez lui pour passer la nuit. Ils vont faire du camping dans le jardin. À 17h, 5h de l'après-midi, Jean arrive chez Enzo. Ils mangent le dîner et puis les parents d'Enzo aident les garçons à dresser la tente. Voici la tente. Elle est jaune. La tente est devant une grande haie et il y a beaucoup de grands arbres tout près, au fond du jardin. On est dans les bois, dit Enzo en riant. Mon jardin est une grande forêt. La nuit tombe et les 2 garçons sont dans leur sac de couchage, prêts à dormir. Tout est silencieux et calme. Mais tout à coup, il y a le son d'un animal. Qu'est-ce que c'est que ça? Demandent les garçons. Il y a un animal dehors. Quelle heure est-il? Il est 22h. Je vais téléphoner à papa, dit Enzo. Alors Enzo appelle son papa. Papa, viens! Il y a un animal près de la tente. Viens vite! Papa arrive. Il dit: Ah! Ça, mes enfants, est le cri d'un bel oiseau nocturne qui s'appelle le hibou. N'ayez pas peur, il est dans les arbres. Les enfants sont très fatigués maintenant et ils s'endorment tout de suite. Et le hibou continue de crier.